Karbi Anglong Autonomous Council Forest asaikam along voreng ahoi kepek atum aphan kevangji apor ahut abainong piponvek nangpo. Lapen non kevangji March April achiklo alom jongsi bangso voreng ahoi pipon thekthedet pute nelitum rat along chesongdun nangkokpo puta pherangke amei along KATSSA ameiphu Samson Ingti pen pachini. Keduk kelak arat atum aphan inut banghini kethek kere chekrongdam pen Karbi Anglong Autonomous Council Forest asaikam along voreng ahoi nangpalongpipo. Tangka nangpidunnon pu pen keduk kelak arat atum ahem arit pachedoi. Laso ateng pen penang an atum ke lakh lakh atangka tame pidunlo. Bonta pini arni anta latum aphan voreng ahoi pithekthedetlo. Laso alam along lapu-an alam kedo longlok ke forest saikam saikhi inut banghini pen pen kacherap dokok ajok. Lasi ahok he chongthui chobai atum kedokok pen keklang aretlo. Lasi lapuson abangphu aphan nelitum mo apor lote amen sitame paklangji pusi alanglitum pen thanpon. Forest asaikam along voreng ahoi pen puchot kali. Arlong Sangti pen chenglok ingnam along aron re kanghu kanghi lapuson dopik. Lasi laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum kelangdun pen ardi kachepidun kenangsot pusi pherangke amei along ningjepon. Lasi labangso aputhak aphan nelitum abatai batailo, council along ta lelo. Lasi non abangke nelitum abang aphan je, jitu nelitum along alu nangkele abangphu bangphi atum an ke bang 153. Labangso abangphu bangphi atum aphan abang non la alanglitum kadokave alanglitum ning kechepathe long nangji pulo. Labangso along nelitum arjap thip phi chirui re si chesong pilo. Lasi kevangji non March mate April achiklo along abangke alanglitum abangke ahokpet abangke non abangke council atum lapen department atum chelangsi illegal appointment, appointment kepitang abangphu bangphi atum aphan an non abangke anong nam pinai pipon nangpo pu abangsi nelitum kepu kangtung. Athe non abangke alanglitum penang an labangso amen pen non kechoklem thap atum ta dolang, nelitum mo apor lelo te nelitum abangphu bangphi amen sitame hoji pulo. Lasi prapjin pen nelitum hoji, bonsitame non abangke department atum je kacheklem bom asai la kadokave non bang 200, bang 300 ne aphan non tongsekot kepiji alam do. Lasi nelitum kipu abangke council along kechari akethe keding atum, ladak EM lapen CM atum arpu en pemeka si Karbi Anglong along abangke je forest department chot kali, 30 department along ta lapusonsi illegal appointment abangke non anta ingtonte. Lasi nelitum kipu kachesongdun abangke lahelo je aron ateng pen klem pemeka si Karbi Anglong ariso ejang atum aphanta ingthur nangji. Sitame non ke council atum pen amat lapen ladak nelitum ketheklong abangke non kachesong bom adim, a department, forest a department along abangke sakuri chot lapu kali non ketheklong. Illegal amatsi hala a department along amatsi thengpi thengphrang pen danglok, arlong sangti pen danglok, koila non arlong kelok amen pen. Sitame alanglitum abangke akagos apotro avepin. Latum arni arni chimit mepin, agari agari jo phirlo alanglitum mek jangje no jangje u klung klung aduk jangplung Karbi Anglong along pen. Lasi illegal te illegal keklem, lasi nelitum kipu kejongdun kangtung abangke Karbi Anglong anpar jongsi alanglitum akeme amatha damde pulotangte Karbi Anglong abangke thang ason ta avedetji, sampredangji. Lasi labangso forest department along nelitum kejong thip adim abangke illegal appointment athak kesodak adim abangke kelang kechari nangji abangke Karbi Anglong along ke Karbi Anglong jongsi cheraikomji le putangte det longri methang havar hampat cheraikomji pute forest department ta isi lo, kethedung a department lo Karbi Anglong Karbi akhei aphan ke. Ahokpet ake-ong abangke non la song keklemtang atum, arlo kedo asong keklem pen kechoklem athai kave atumsi lutpaklo. Lapulotangte council atum abang matha pemeka si, mathasi, hala latum aphan abangke defence anat, army police anat si latum aphan ke pachoklemdun long nangji pulo, reservation si klem pithek nangji pulo. To la-an un-edetlo sitame forest department along ke latum aphan jokpon nangpo, latum aphan si peklem nangpo. Athe latum adui ahoi chini, Karbi Anglong along konatsi a-border ma, Nagaland border punon, Meghalaya border punon, Sibsagar pen itum Karbi Anglong a-border punon, Nagaon pen Karbi Anglong a-border punon, Lumding pen Karbi Anglong a-border punon, Hojai pen Karbi Anglong a-border punon. Je song, la song keklemtang atum, latum chini, athe latum ta det longri raikomji pusi ihut isi alanglitum habit haram alanglitum chitim ingphat chipacheklo. Alanglitum ta je Karbi Anglong ta chingthur nangji, Karbi Anglong tame hemprek long nangji pu akemang pen ajok. Tame latum aphan jongsi haladak pi pu asonte Karbi Anglong penang an akejok van doji pusi nelitum theklong. Kechokche abangphu do, lapu tangte nanglitum aron pen itum aphan nangpalenon pu. Nelitum sitame KATSSA asong pen jitu laso illegal appointment aputhak nelitum tokjir pensi pelelo. Department atum council aphan peletanglo. Council secretary aphan lo tok pemeka si pelelo je CEM arideng an. Lasi labangso forest department abangke CEM arideng si do. Alanglisi kipiji kipipe, alanglisi rat aphan ta kechakchak abangphu lo. Alangli prapjin pen, alangli lamthe Karbi Anglong angkangpi aphan je la non keduk kesung det abangphu bangphi atum aphan an abang alam chak alam klar alangli piserak si akeme pu abangsi nelitum ahin pen kaningje kangtung.